konkursa Rusio majko, Srpsko-ruskog bratstva Srbije. Odlukom žirija, prva 3 mesta, osvojili su autori pesama Goran Vitić za pesmu Oj Rusio, zemljo mila. Dušan Živković za pesmu Rusio. I Ljiljana Dralović za pesmu Rusio Nado. Stručni žiri imao složen i zahtevan posao da od prispelih pesama, a bilo ih je ukupno 70, odabere prva 3 mesta. Za štampanje u zborniku odabrano je ukupno i zastupljeno 53 pesme od isto toliko autora. Ovim se još jednom potvrdila i kroz tečenje učvrstila velika i nesebična ljubav dva bratska naroda, srpskoga i ruskoga. Stručni žiri je ove godine radio na ovu temu u sljedećem sastavu. Miroslav Mišel Bolces, književnik, Marina Lazović, profesor srpskog i ruskog jezika, bibliotekar savjetnik, Ljiljana Bulatović-Medić, publicista i književnik. U ime žirija čestitke nagrađenim autorima i svim u zborniku zastupljenim poetama, a Srpsko-rusko bratstvo Srbija da nam potraje još mnogo leta. Prvo nagrađenog i predsjednika da se dodeli priznanje. Imamo čast da nam se na bini pridruži Goran Vitić iz Beograda. Čućemo njegovu pesmu Rusio, zemljo mila. I predsjednik koji će mi doći priznanje, molim da velike pauze. Goran Vitić prvo nagrađeni na prvom međunarodnom konkursu Rusio majko. Molim gospodina Vitića da pročita svoju prvu nagrađenu pesmu. Dame i gospodo, ja bih da vas pozdravim. Meni je čast i zadovoljstvo što se večeras nalazim u ovom domu. Meni je ovo prva nagrada i verovatno i najznačajnija. Oj Rusio, zemljo mila, junačka te ruka vodi kroz slobode pletom snova, sa oštricom svetog mača, carska zemljo Ivanova. Duh kozački stepa krije, u dubini Bajkal čuva, božanska te ruka prati, dok uralski vetar duva. Oduvek si dragulj bila, što dušmanu stalno smeta, slobode si ključ sakrila u kristalu ovog sveta. Iz zapisa od Tolstoja, koje se njim da prodiše, naučnika i pesnika ti si dala ponajviše. Krzno bedra tvoja greje, mrtki medved sa Sibira, kad većava sve zaveje, ruski vojnik trubu svira. Kroz vekove mnogi su ti nametali ratne bede, tvoje oštre hladne zime, smaglama ih tu zalede, krvare gusenice, nad selima svetle kosti, Hrista spasa kao Boga u tebi su hteli gosti. Oj Rusio, majko mila, uralska te tajga krasi, tundre tvoje i babuške, ruska zemljo najlepša si. Što ti grozvi utemeni, carsku krunu orlu krila, put svetlosti što sam lete, oj Rusio, zemljo mila.